Nyob zoo, los yog tias kuv mus tau ib tug YouTube los qhia khaub ncaws Hmoob txhua txhua yam rau hauv, nej puas yuav mus caum kuv thiab os? Twb yog kuv los xav tso khuam tso rau no ces muaj ib txhia nug noob lawm hais tias, niam laus koj tso khuam qeeb los, ho ib txhia lawm tias niam laus koj coj mus qhia tom YouTube es thiaj li laj iaj rau peb thiaj kawm laib os. Li ntawd ces kuv xav xav thiaj tias kuv yuav los qhia khaub ncaws tom YouTube es qhia txhua txhua npaj khaub ncaws Hmoob, tsis hais lub npaj li cas los kuv qhia rau nej kom tag, thiab nyob ntawm nej thov tuaj kom kuv qhia li cas los kuv qhia rau nej, nej mam mus saib rau tom kuv tus YouTube tod. Kuv yuav qhia, yog tias nej caum, nej caum saib tas li ces kuv yuav qhia tiav los qhia ris xub phaj txhua txhua yam ris txiav los rau nej, nej puas caum kuv? Yog leej twg xav kom kuv qhia mus rau tom YouTube thiab no ces comment tuaj kuv thiaj paub hais tias puas muaj neeg caum kuv thiab los tsis muaj neeg caum kuv thiab no na.